So malɛ malɛ Nuɛri. Ya, ani mandun Sara. Tëëdi kɛ ya. Malɛ malɛ, an te go̱o̱rä dee kɛ tëë ruan ladä ti ban liŋ. A rɛy thaak ni mɛ. Mi bia ɣän liŋ kä ban wee wä. Question dä ŋuan kɛ lɔŋ. Question number kɛ ŋuan ɛ lɔŋ. Ci kɔn lat kɛ kiɛ mi naan latdä. Go̱o̱r bɔr lɔcdun. Kä mani yɛn wun ɔ dɔ̱ŋ bia nhɔk bä yɔ. Cɛ yɛn ani mandun Sara. Cɛ ben a walɛ. Tëë kɛ yɛn kä dee bä lat. La wä go̱o̱r bia ji̱th bä wä kuc mɛ kä bä wä kuc mɛ. Okay. Ya nya yɛ wä cɛ ben kɛ bi mi yɛn kɛ pun yɛni. Ɛ cukɛ nya yɛ wä nɔmɔ kɔ cɛ lɔra da dir. Ɛ duel nya yɛ wä nɔ pany. Ma lat di jɛ nɛ kä bä wä lɔcdun yɛn Nuɛri. Kä mänä yɛn mä Nuɛri bä. A wä lɔcdun i̱ gɔaa cɛ jɛn. Kɔn mi di kɔn mi canɛ duɔ liŋ Facebook man tämɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱ tin liɛŋ kɛ ni̱n ti jiäk thi̱n kɛ liɛŋ kɛ ni̱n ti gɔw thi̱n cɛ jɛn. Mi ci raan duɔ liŋ go̱o̱r bɛ bä lat nyiee man kiɛ bɛ bä lat gaan man. Ɛnɔnɔ ko ta̱a̱ nan wɛ kɔn ɛ ta̱a̱ mɛ ni̱n di. Ɛ tämɛ ri̱t ɛ kɔn ca lat ɛ ja̱ŋdan. Ci jiäk mi dan yɛn nɛy ti kɔn ca lum ja̱a̱ŋ kiɛ yɛn nɛy ti kɔn ca dhap wä di ja̱a̱ŋ. Mɛn ca lat ni cɛ wä kuc mɛ kɛ di kuc mɛ. Kɛ wä cia gal ti yɛn ɛ yil yil tiɛrkun te ni kɛn cuŋä kɛ cul ja̱a̱ni. Kä ti Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɛn kɛ cul. Gan Nuɔ̱ɔ̱rä cäŋ thilɛ luɔt. Cualɛ gan Nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ mɛ kɛn ja̱a̱ŋ tämɛ. Kɛn kärɔɔdiɛn kuɛn kärɔɔdiɛn. Thilɛ kä luɔt rɛy wecdiɛn ti kɛn kɛ luɔt rɛy wecdiɛn. Yɛn panykun yɛn gan Nuɔ̱ɔ̱rä ti do̱ŋ ti pay ni yɛ dap. Dee yɛn gaat dap kɛ ri̱n ni manikun mi cak raan tekɛ ɣöö bi raan raan cak. Ci nyɛ Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ dee wä kä gua̱n tɛɛr. Mi dɔ̱ŋ dee lac ɛ gua̱n ruacnikun ɛ cɛr cɛr ɛ kɔn ni nɛnɛ ɛ ciek di̱t ciek di̱t mi dapɛ ɛ cak gat nööŋ. Thilɛ ɣöö i̱ ciek di̱t di bakɛ lo̱w nööŋ gölä kɛ nalɛ bä nööŋ problem. Tämɛ yɛn ŋuɛ̈ni Nuɔ̱ɔ̱rä. Jɛn nɔn ruac ca ku nɛnɔ. Nyiee kɔn kɛ tɔ la kɛn wä kä juur kɛ kui̱ ŋɔaandun. Cɛ rɔ cu luɔc piny rɔm kɛ ni yɛ. Ɛn ɣöö dee yɛn ciek di yɛn lɛ kuk bi̱i̱ mi gɔaa kiɛ da̱a̱ mi gɔaa kiɛ ŋu mi gɔaa ca leny ni yɛ ɛn nɛy di kɔ̱kiɛn la. Ti la nyin Nuɔ̱ɔ̱rä a wä thi̱n di wa ti gɔɔ go̱o̱r kä ja̱a̱ŋ tɔ. So mi dɔ̱ŋ diɛ lar yɛ gan Nuɔ̱ɔ̱rä ɛ yäŋ tëëkɛ duundɛ mi duŋ ti̱i̱t. Ɛ duŋdu ji̱n jɛ Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Cɛ dee pa̱r kɛnɛ duŋ ti̱i̱t wut jäŋä kiɛ wut juri. Ɛ dee bɛ ram mi ku kuɛn ni dhɔriɛn kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn gɛ tuayni dɔ̱ŋ wan ti kɔn thuk duli kɔn. Ti Lɔw thi̱n, ti ji̱ Bentiu thi̱n, ti Gaa-jaak thi̱n, ti Ji̱käny thi̱n. Kɔn da̱a̱n di kɔn thuk dul da̱ŋ ŋuan. Ɛŋu ci kɔn da̱a̱n riöp bä gua̱a̱th kɛl ɛmɔ? Mi ci jiɛn dhɔrun cɛ thil duɔ̱ɔ̱r bi lɛ wä kui̱ wecɛ dɔ̱diɛn. Mi ci lɛ guic bi nyɔk wä kä kui̱c dɔ̱diɛn. Kɔn tekɛ kun a luɔm rɔ̱diɛn ca̱a̱t cɛ thil ciaŋ cɛ thil buɔl. Mi cakɛ tekɛ dun mi gɔaa mi ci gak duëëlu. Bia dun gak thi̱n yɛ ci jiääk yɛ bi jiök ɣɔ̱ kɛ ku wä raar ri̱ ma̱a̱th. So jɛ nɔn tɛk tɛk ca ku nööŋɔ yɛn i̱ di kɔn i̱ ca kɔn ŋɔth ja̱a̱ŋ. A bia kulɛ luny kä Nuääri ni kiɛ bia kulɛ teti. Kiɛ bia loc ɛn duŋ Nuääri nɔmɔ, ɛ duŋ jäŋä nɔmɔ. Ko bi raan nyuur kä ja̱ŋ kä ciɛ lɔ jäŋä. Irun wä gaat kɛ wä di̱t run. Dɔ̱ŋ cɛ gaat kɛ bi wä nhɔk kiɛ dɔ̱ŋ bɛ gaat kɛ moc kɛ wal. Kiɛ dɔ̱ŋ bɛ gaat kɛ dɔ̱ŋ bɛ kɛ näk. Ko kɛ gaat nyɛ nuäärä. Ku tɛrɛ mɛ ciɛ tɛrɛ bi thuɔ̱k kɔn tiɛt jɛ kä ɣöö nɛ nyi jäŋä mɛ ca gaat kɛ ŋuɔ̱t. Kä thokdan ɛ näriɛn ɛ ni canɛ jɛ nɛn nɛ. Ɛ ni canɛ jɛ nɛn. Gaat ŋuan ti ca ŋuɔ̱t ɛ gut jäŋä. Kɛ ɣöö ca nyiman ca dap gat di nyɛ ɛ nuäär. Amäni ɛ yɛn nuääri bɔth mä nuääri. Mi ji̱n ciek mi go̱o̱r ɣöö bi dap kɛ gat nuäärä cu lɛ wä kä ja̱ŋ. Kä cu lɛ wä kä juɔ̱r. Cɛ nɔn ci bäni ciek mi ciɛp dee dan ci thok lɛ yɛ thok dhar. Lat yɛ jiäk ɛn kuɛ bäni ɣä la video di wä dɔmɔl. Ɛn ciek dan. Cäŋɛ ni ɛ ciɛp mi dan kuɛ bäni ɣä la video kä rɔ riɛlikä. Bi bä la ni nɔnsɛn ni i̱ tëë ɣöö a thilɛ nyi ja̱a̱ni bi ba kuɛn nuääri. Kä thilɛ nuääri ba kuɛn ja̱a̱n. Kä thilɛ ji̱ ja̱a̱ni ba kuɛn Equatoriani. Kä ci ja̱a̱ŋ bi kuɛn kɛ nyier jur kɔ̱kiɛn. Mɔni a yɛn wun nuääri kua bä raar kua nyuur kua nyiekun yiël yiël kɔn ti thärkiɛn cuŋä yɛ man pɛlɛni. Wä kɛn go̱rkɛ cɔw kä jur kä jur. Mi ji̱n gat nuäärä wi̱i̱ bi di̱t rɛw wä jiäk. Liŋɛ gɔaa a wä lɔcdu. Mi ti kɛ riet mi do̱ŋ bi guic rɛy rietnikä nyɔkɛ nyac lät yɛ kɛ bä. A tërkiɛn kua ŋi̱i̱c yɛ yɛn gat nuääri a tërkiɛn ca lo̱ ŋi̱i̱c nyir juri wuni juri. A kɛn gaat juri te do̱p kɔn can can a wal ti. A wä banɛ ben kui̱ kɛ wa̱a̱ni. A kɛn gaat juri. Ko kɛn gaat luɔmni a kɛn da̱k a wec tɔ. Ko ji̱n wec yɔ bi wä dap dɔɔr thɔŋ mi ciɛ ŋa̱c bi wec bi nyɔt. Bi gal wä mi dun ni mi ci nööŋ thɔŋ mi ji̱ jiök wä dee wec. Tiɛt jɛ tämɛ gaat luɔmni kɛn da̱k a wec tɔ. Kä gua̱nikiɛn. So ɣän mi dɔ̱ŋ diɛ la̱r yɛ ciɛ ma̱a̱ri wec gua̱a̱r. Gua̱ni ɣöö ban ruac kɛ thuɔ̱k. Gua̱ni ɣöö banɛ ruac kɛ thuɔ̱k ciɛ ma̱a̱ri. Kɛ ɣöö kɔn tämɛ canɛ jiääk. Canɛ wä tɔt. Canɛ wä tɔt dee canɛ jiääk kɔn diaal. So ɛn te list, ɛn te list. List mi duŋ ti dee garab wanɔ. Nyayɛ bia wä bi cam. Yep. Nyayɔ ɛ ben kɛ bi mi yɛ. Cä pap kɛ juɔth kɛ wä kä jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ. Kur nyiey yɔ ɔ da bay. Ya. Tɛɛr bia kunɛ mi nan jɔc ɛ mir mir ni ci yɛn. Ɛn mi dɔ̱ŋ diɛ la̱r i̱ ciɛ mar wi̱c guɔ̱ɔ̱r. Jɛ ruacdan bɛ kɛ ŋu. Ɛnɔnɔ. Jɛ ruacdan bɛ kɛ ɣöö nɛnɛ. Mi ji̱n nyɛ nuäärä kä cual ɣöö ti kɛ gat nuäärä. Mi cia dul i̱ yɛn jɛ. Kuɛ te kui̱ kiɛɛr kiɛ te kui̱ rööl. Ciɛ ma. A kɔn ci rɔɔda lɔ no̱o̱ŋ gaa leni. Kuarɔdan dur kɔn gaa nuäärä. Wun nuäärä cäŋ thilɛ luɔt cualɛ gat dhuaarun. Cäŋ tëëdi. Kä cɛ i̱ cak dap gat jur ni jiɛ nɛnɛ lɛ rɔɔdunɛ. Nɔmɔ ti thi̱n. Ɛn mi dɔ̱ŋ dee lar wi̱c gua̱a̱r tëk kɔn generation ɛmɛ kɛ gaat kɔn. Go̱r kɔn wä banɛ car thi̱n. Gaat kɔn pa̱nykiɛn. Banɛ kä la ta̱a̱ tëkä kä ɣöö ta̱a̱ nan dee tekä kɛ. Kɛ wädiɛn gɔɔyä kɛ wädiɛn nikä. Mi cuali duaŋ dhuaarun cɛ dee pa̱a̱r kɛ duaŋ jäŋä kiɛ duaŋ wec mɛ dɔ̱diɛn. Cɛ dee pa̱a̱r jɛ. Gua̱ni duaŋ dhuaarun kä ɣöö di yɛn tekɛɛn. Kä both side, duaŋ ciek, duaŋ wudä. Kä ɣöö di̱t i̱ ɛ gat di bi wä da̱a̱ bɔ yɔ bɛ wi̱i̱ a gat wec. Cɛ bi wi̱i̱ a gat ram dɔ̱diɛn bi lɔcdɛ ba lɔc nuäärä. Inɔnɔ. Message mɔ go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ bɛ wä kä yɛn ma nuääri kä mani yɛn gua̱a̱r. A luɔc ran wun nuäärä mi cäŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä cual wä cɔwdu. Bia mi tɔt bia lɔ wä jek cäŋ dɔ̱diɛn. Cu gat nuäärä lo̱k kä wä thilɛ duɔ̱ɔ̱r. I̱ kɛ ɣöö bi wä go̱r i̱ ja̱ŋ kɛ ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ tɔ̱n kä riet ti cia liŋ tɔ. Ɛ ɣöö yɛn nyin nuääri ti la bä kä ja̱a̱ŋ tɔ ci nɛy ɛ go̱rɛ ni muɔɔr. Kɛ ɣöö tɛrɛ mi ɛ ciɛ tɛrɛ bi thuɔ̱k kä kɔn ɛ tɛrɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy ti kɔn ɛ ci duut kä ja̱a̱ŋ. Kua ŋa̱cni jiɛ wä nɛnɛ tɛrɛ mɛ ca tɛrɛ mi luni wä mɛnɛ kɛn gaat kɔn, gaat kɔn bi kɔn kɛ dap tɔ. Ba ban jek ciɛ mi ci kɔn ban jek ɔ tɛ ɛn tɛrɛ mɛ. Ni kɛ ko̱r 91 ni cäŋ ni kɔn kan kɔn ni dap. Liŋ kɔn ni jɛ tëëkɛ 91 mi na kɔn wur thi̱n. Kä te mi canɛ ban jek kɛ gaat kɔn kɛɛl. A ko̱r 91 kui̱ raan ni jɛ ɛ ɣöö ɛ winith. Dɔ̱ŋ mi ca i̱ dap dɔ̱ŋ ŋot i̱ kuɛ aŋuamɔ dɔ̱ŋ ciɛ dee ŋa̱c. Ɛ ɣöö tëëkɛ ko̱r 91 mi latkɛ. Kä ni dee kɔn dee ca dap kɛ 91 ti ŋi̱i̱c raan ɛ ɣöö ci raan tëë dik kɛ 91 kiɛ 92 ni tɔɔni ɛnɔnɔ. So canɛ yɛn ɛ ŋa̱c ɛ tɛm ɛ ɣöö ko̱r 91 tëë di cɛ kɔn ben jek kɔn i̱ dee kɔn generation ɛmɛ. Mi ji̱n nyɛ nuäärä nyamar. Liŋ riɛt a gɔaa. Gat nuäärä cäŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r cuɛ lo̱w kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä yɛn wuni nuäärä kua ciaŋ jiɛn kua päl. Kua ciaŋ jiɛn kua päl kua tiɛɛl kua lath. Mäni yɛn mi cua lɛl go̱o̱r bä kɛ nyɛr juri. Kua pek kɛ nyɛth ɣaarun. Kɛ ɣöö te ni ɛ kɛn jur kɔn tämɛ kä ni ɛ kɛn ji̱ tɛ̈ri kɔn. Cikɛ kun kɛ jur. Kun kɛ ji̱ wecdiɛn. Dɔ̱ŋ wecdiɛn, nyɛ wecdiɛn, kuɛn kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ci kɛn ɛ go̱r ɣöö kɛn gaat jur i̱ bikɛ ŋuan ni kɛ. Nhɔk kɛn ɣöö bi gaatkiɛn bikɛ ŋuan la kɛn. Bi gat run ɛn kui̱ wec ɛmɛ, bi gat run ɛn kui̱ wec mi la state ni kiɛn. So ŋu ci kɔn lɛ dɔ. Tiɛɛl nyiti kuanɛ yɛ päl. Mi ci rɔɔdu jiök raandu mi gɔaa mi dɔ̱ŋ liŋ yɛ rɔɔdun yɛn jɛ. Kä kɛn do̱r kɔn da̱ŋ ŋuan bi nyuur kɛ jɛ. I̱ yɛ mi cɛ nyan bi lo̱wä kä ram mi dɔ̱diɛn. Bi gaat kɔn rɔɔdiɛn cɔl i̱ kɛ gaat nuäärä. Ɛ run cikɛ rɔɔd bi tɛk. Ba nuäär kɛnɛ nuäär. Cɛ bi la nuäär kɛnɛ juɔr. Cɛ bä kula gat nuäär mi wa nuni raar mi wa dap kä jur cua kula bi nuŋ ala gat nuäärä. Nɔmɔ a jɛn go̱o̱rä nɔmɔ nyiee maar ko ba kam yɛ message mɔ. Ko ci ruaani tɛni cia kä nɛn kä message. Ti lat kɛ kä Facebook. Ɛn cia kä nɛn tɛ. Ko ruaani wä kɛn didi. Nyiee maar. So ruac ɛmɔ go̱r kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ jɛ guic ɛ gɔaa wu. Kua jal kua päl. Thaa jur kua päl ca na kuɛth. Kɛ kuɛth ni kɔn kɔn nyi nuɔri kɔn ci thер kɔn cikɛ nyuur ti ni thер kɔn yil yil ɛ kɔn ja̱a̱n. Kuay jɛ mi ca lil kɔn ɛ ja̱a̱ŋɔ. Ci wuni kɔn wä kɛn män kɔn wä kɛn ŋu thilɛ kɔn tɛr ɔ. Mi thilɛ kɔn tɛr kɛ jɛ ti ni thер kɔn cuk yɛ man pɛlɛni. A jɛn yil yil ni wä na kui̱c mɛ i̱ guani ja̱ŋ. Ja̱ŋ ni kuël ja̱ŋ kɛ ɣöö kuël a ja̱ŋ guani jɛn kiɛ ma dɔ̱ŋ ŋa̱diɛn. Ni cikɛ di̱t dan gui̱c cɛ kɛ kundhur. Mi kuɛ nuɔri kueth kɛ jɛn kueth mi dan. Nuɔri ti kɔn kuɛ ti kuɛ challenge ti ca kuɛ ni ja̱ŋ. Kuɛ cɛ nyieekiɛn cɛ kɛ luɔk ɣöö thilɛ nyi jäŋä mi ba kuɛ ni nuɔri. Kä thilɛ nyi jäŋä mi ba kuɛ ni a coli. Cɛ kɛ luäk kɛn ja̱a̱ŋkiɛn. Mäni ɣän bä dee yɛ dhil luäk bä. Ɛn ɣöö cuarɛ wä kä ja̱a̱ŋ ciɛ mɛ ci kɛn lar ɔ. Ko̱mɛ lo̱k kɛn nuɔ̱ɔ̱ri mɔ mɔni ɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bä bia kä lo̱k bä. Ko̱ culɛ kɔn tekɛ ja̱a̱ŋ ni kakɛ nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ tëë yɛn nyidi. Yɛn i̱ di wätɔ. Culɛ kɔn tekɛ nuɔ̱ɔ̱ri ni ka culɛ kɔn tekɛ ja̱a̱ŋ. Sorry, language yɔ kɔ ya tok jiɛk. Culɛ kɔn tekɛ ja̱a̱ŋ ni kakɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ tëëdi. Kɛ tëëdi ciɛ mari. Ciɛ mi ci dɔ̱tɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱r a tar. Pala kɛ ciɛ ma. Ko cul jan lany kɛ cul nuɔri. Yɛn i̱ la riŋ tɔ. Kɛn ja̱a̱ŋ ɛn ca nuɔri leny kɛ cul. Kɛn ca nuɔri leny kɛ gɔ̱a̱r. Kä ca nuɔri leny kɛ gɔɔy. Mi ɛ balaŋ biɛ ji̱ kä nuɔ̱ɔ̱ri. Kä mi ɛ gɔɔy biɛ ji̱ kä nuɔ̱ɔ̱ri. Min dee kulɛ kän ci nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ kɛ män, kɛ nyier kɛ jɛ a di̱t ŋu. So ɣän, jɛn go̱o̱rä ko̱n nɛ ba mathɛ jɛ ba kam yɛ carɛ jɛ kɛ bia jɛ kä yɛn wuni tëë kɛl bä lar yɛ. Mi tiam kɛ lɔc mään kɔn ɛ jɛn ɣöö mi ci ciek ci nyuth nhök gɔaa kä ciek kä mi go̱o̱rɛ. Kä do̱r kɔ̱kiɛn ciek cä rɛ yɛ kɛ tuɔɔŋ. But ciek kä kɔ kä yɛ yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ri cä rɛ yɛ kɛ thimi ji̱ni. Kɛ nɛ war ciek ɔ mi na la bany kɛ tuäk. Gui yɛn ciek cä rɛ ni kɛ thimi ji̱ni cia ciek cia lɛl ɛ gɔaa ɣöö ɛn bi̱i̱ndan ɛ go̱r ciekɛ. Ci wut nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kɔk bɛ cu jal kɛ thar mi yin yin. I̱ ji̱n i̱ ɛ wut kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä go̱r ciek duɔ̱ɔ̱r kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi kämɛ jɛ. So nɔmɔ yɛn wut nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱rɛ wä bia car thi̱n. Cuarɛ män bɛl i̱ te wä cikɛ wä kä jur ɛ jɛn tuup mɔ kɛ kɔn män ti nɛ kɛ ka̱a̱cni. Ko̱ny cɔw dumi kä ni ji̱ kök mi gɔaa kä ni ji̱ kök mi gɔaa. Kä ci mi gɔaa wä nɛn kä ciek mi lɔcdu la cärɛ mi ci ji̱ raan gɔaa ma. Bi ken ni bi̱i̱ mi gɔaa lath kä ci nyiri cu ken ni bi̱i̱ mi gɔaa lath. Kä ca wä cukɛ cɔwdɛ ci wä go̱o̱r nɛmɛ thilɛ yio̱w ŋu la thilɛ yio̱w kä la män te yio̱w. Yɛn wun wärä ɛŋu? Kä yɔ bi ciek kä yɔ bɛ lar wä wut dɔaarä ba wä lät kä mi gɔaa ba ko̱k mi gɔaa. Ŋu ci yɛn ŋɔak ɛ bɛy kɛ män kun ɔ? Mi la yɛn ɛ go̱o̱r wä bia yio̱w bia kä kɔat jual ikun ɔ. Kä cikɛ rɔ̱t yɛn nyuɔth bɔ. Ɛn mi go̱o̱r ni jɛn math tɔt ɛ wä bia liŋ. Go̱o̱r jɛ wä ni nɛ bia ciɛɛr math dä mɛn wä bia liŋ. Mi ji̱n wun nuäärä nyuuri. Ku te kä TikTok ku te wä nith. Ciɛɛr ɛ video dä nɔmɔ. Yɛn gua̱a̱r nuääri mi nhök yɛn ɛ pi̱i̱ wä kɛn nyiee kɔn bikɛ wä dap gɔlä. Ala wä bia yɛ päl. Ji̱ rɔn thok nuääri ca thok ja̱a̱n ni mɔn. Ci kɛ lar thil nuääri go̱nɛ. Mɔni yɛn nuääri bä a thil juri bia nööŋ bä rɛy nuääri. Nyɛ nuäärä ko̱ti kɔn kɛ thuk duëli kɔn da̱ŋ ŋuan. Ji̱n wut mɔ mi ci nyan ɔ kä thuk duëlun bi lo̱ kä thuk duëli diɛn kä yɛn kɔn nyɛ nuääri. Mɔ bala ɣɔdan lar kɛl ɛ walɛ. Thilɛ wä wi̱i̱ ruac kɛ jalap. Jalapni kuakä päl. Bi ji̱ ram la nhɔkni jalapni kukä päl. Kukä päl. Ku go̱rä gat nuäärä mi cäŋ thilɛ luɔt biɛ nyuɔr biɛ jiɔ nyuuri. Biɛ lɛ lɛ la gat dubɔ. Ɛnɔnɔ. Ko bi ciaŋ dan guuri biɛ go̱r kä jɛ. Mi cakɛ rɛy koli kɛ go̱r mi cakɛ kɛ luäŋ. Ɛnɔ mi ɛ duŋ kuan ni yɔ ji̱n ciek yɔ biɛ lɛ go̱r mi cakɛ duŋ koli kɛ luäŋ, luäŋ ɛ tɔ̱ɔ̱c gatdä la bɛ gatdä bɛ cak. Ku pek thi̱n cu lɛ wä kä yuɔrä dee diɛn. Kä mi ji̱n wut nɔ bä mi tëë nyin nuäär mi gɔaa mi dɔ̱ŋ cia duun liŋ bä thilɛ juɔ̱r wi̱i̱ thi̱n. Ko̱n tämɛ ciaŋ jɛn an ca tuɔk ruɔ̱n tämɛ kä social media. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri cia rɔ̱r ni luɔc piny wi̱dun ci tuɔk kä macakɛl i̱ taap kɛ kɔaŋ kɛ ŋuni kɛ cukɛ mi jiɛŋ wi̱i̱ bi wut nuɔ̱ɔ̱ri nɛn tëë gɛ tarɛ. Tarɛ jɛ ciw ciw tëë cokɛ kɛ kom puɔ̱nyɛ kuɛ la yɔm bo̱rɛ. I̱ jɛn i̱ cɛ i̱ cop ji̱n bi cop. Gua̱a̱m do̱ŋ ki ɔ riɛl kä thi̱n. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Bi nyɛ män diaal cu yiɛn te dee dun. Bi ciek cu guic thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa. Mi nɛnɛ kä ji̱ yɛ cɛ wä lär yɛ duɔ̱ɔ̱r yɛ gak kä ji̱. Kä jur te bɛ la wä cäŋ ci wut jiök wä gan man nɛ mɛ lɛr rɔɔdun bɛ liŋ ni kä kɛɛl. Bɛ liŋ ni kä kɛɛl. So ɣän mi dɔ̱ŋ diɛ lar yɛ yɛn gaat nuääri ti yɛn ɣä mɛc kälɛ. Ɛ cäŋ bi nyiee kɔn wi̱i̱ yic ɛ walɛ. Ɛ cäŋ ba kɛ wä kuɛth. Ɛ dööri kɔ̱kiɛn. Tëë puɔ̱nykun yɛn wut nuäärä. Kɛ ɣöö ta̱a̱ nan ɛ cia thɔl ciaŋ ɛ jɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ däk yɛn ɛ wec ma tämɛ. Kɛ ɣöö duŋ mi ti yɛn kɛ mukthuliyɛ. Ci wecdan dee dak kä ci nyiee kɔn cikɛ dee jiɛn ɛ ba kɛ wä dap gaat ɛ jur. Bi män ɛ jiɛn i̱ ɛ yɛn ti̱i̱ kä cɔwdu bi cɔwdu bi ɛ dhɔt. Bi gatdu kual kɛ piny. Kä ti̱i̱ kɛɛl kɛ yɛn ɛ cɔwdu. Yɛn män ɛ kɔn ti cɔwnikun la yɛn cɔwkun lut. Nyamaro cu gal wä no̱o̱ŋ gat juri cu lɛ wä no̱o̱ŋ rɛy ganku. Ku go̱o̱rä gat nuäärä bi bia te kɛɛl. Ko̱ tëë kɛn gaat juri i̱ run la kɛn duɔ̱ɔ̱p wi̱i̱ a tok a jiäk cɛ mɛ duŋ ci kɛn tok a jiäk a walɛ kä South Sudan. Kɔn generation ni mɛ kɛ gaat kɔn kuanɛ guic. Kuanɛ guic a gɔaa. Mi thil gan nuäärä dee ŋuän ɣöö dee nyuur. Den ɣöö di wä kä juɔr. Mi thil i̱ gan nuäärä mi ci jek cak ni ɣöö di nyuur. Cä ni ɣöö di wä kä juɔr cak dee gɔaa mi ɛ duŋ kuan di yɛ lɛ jek dhɔl ci yɛ muɔri. Kä mi ɛ mi go̱o̱r di yɛ lɛ wä jek bä kä mɛydu. Mi nyɛ nuäärä dee jɛ luäk kɛ business. Den ɣöö nɛnɛ bi wä no̱o̱n ni gat jurä. Run ci ɣän bä liŋ i̱ run kɛnɛ gaatku. Ala ɣöö run ku kɛn rɔ di̱t bi gat ram tɛ̈ lɔc agɔlä. Nɛ mɔ a ku pek kɛ ni di kɔn ci duth jäl wän. Kɔn ni di ti di dɔŋ kɛn duth jäl ti. Math ti di nɔmɔ wiɛ kä yɛ. Mi ji̱ ram mi ci duɔth, mi ji̱ ram mi ci dap kɛ jur wän. Ku gaatku. Cuk lɛ nyɔk a rep kɛ gaat kɛ yuɔr ɔ kɛ kɛn. Ku continue ɣöö nɛnɛ mi ŋuɔl ɔ di kɛ dap ku continue ɣöö kɛ ji̱ nuääri. But gibel ɛmɛ dan tɛ kɔn nuääri kuan yɛ päl. Kuan rɔɔdan kuɛn kä rɔɔdan. Kɛ ɣöö tämɛ tiɛɛl yɛ ben kä social media mi cia nɛn. Jɛn go̱o̱r ɔ bä message ba lɔp. Ba lɔ wä liŋ ni ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kɛn message ciek jäŋ mi naan kɛn ɛ kɛn yɛn a liŋ. Kɔ ciek jäŋ cɛ wä yɛn ni nuääri cuarɛ kuɛn yɛn wuni kɔ. A thilɛ ciek nuääri bia kuɛn kä a thilɛ nyin nuääri bia kuɛn. Tɛrɛ mɛ ciɛ tɛrɛ bi thuɔ̱k kä kɔn kɛ nuääri. A ciek jäŋ a nɔmɔ. Kä thilɛ nyi jäŋ ba kuɛn Equatoria. Kä thilɛ wut jäŋ bi kuɛn kɛ Equatoria. Any tribe kä South Sudan. Kä yɛn ja̱a̱ŋ. Kɔn ro̱ŋ kɔn. A jɛn kualɛ thiec nuääri mɔ ti mɛ yɛn ŋo̱o̱k lɔcdun kɛ ɣöö bia wä kä ja̱a̱ŋ. Kiɛ bia wä kä jur kɔn dɔ̱k kä South Sudan. Kɛ ɣöö kɔn ro̱ŋ kɔn ti kɔn kɛ wuni. Kä nuääri dun mɔ mi ciɛ jek biɛ lɔ ŋi̱i̱c kɛ ta̱a̱ ciek nuäärä. Mi ŋut gua̱a̱th tɔt ɛ ken ni wä wä ken ni yaw. Bi dap ka mi lɛɛrä kɛ gan nuäärä. Bia nyuur kam lɛɛrä. Bia nyin kun lät yɛn tɔ bia kä lat. Jiɛ ci cieŋ dan ci dee do yak thuɛr. Bi cu nyuur la wä ji̱n mandɔŋ. Bi cu guic ni kam kuandu kɛn tik. Kɛ lia diɔk bi cu guic ni kɛ. Kɛn dɔŋ ŋuan. So guan tɔt ŋut ciɛ ji̱n mi borä mi ŋut neni ti nak kɛ nɛ lɛɛrä. Go̱o̱r bi nyuur kɛ gan nuäärä. Gɔaa ni ɣöö gat nuääri bi kuɔth ni jɛ kä dhen gat jurä ɣöö bi wä läk ni jɛ. Kɛn gat bä dap rɛy yɔ̱ŋdɛ kiɛ rɛy nyinikɛ ti lät tɔ. So ba run ba kä cɔl kɛ gat nuäärä. Cakɛ bok kuɔc run. So kä yɛn wuni nuäärä. Kua mäth kua nikun kɛ tapkun kua kɛ päl. Kua thil kä ɣöö thil kui̱ ŋuɔ̱ɔ̱ndun dan. La raan lar kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ ciek kua päl. Mi go̱o̱r raan ciek ɛ go̱o̱r raan ciek kä ji̱n ŋuɛ̈t. Kɛ ɣöö te thil ɛ kuën. A jɛn ɣöö nɛnɛ mi cɔɔl liŋ ɛ nyɛ nuäärä. A kua nyal a kua ciek mi tɔt. So go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdu kar pol kä ruaadu. So bi ciaŋdu biɛ ka̱n ɛ ɣöö ji̱n ŋa rɛy tɛkɛ duŋ ŋu bi lɛl ɔ. Rɛw dom mi diet mi ti kɛ nyam mi di̱i̱t ɛ ti kɛ nyier da̱ŋ diɔ̱k kiɛ nyier da̱ŋ rɛw. Kä ti meydu nɔmɔ tëëkɛ gaat dhɔli. Go̱o̱r ɣöö bia connection bia ka̱n yɛn manikiɛn. Mi ciɛ go̱o̱r ɣöö bi nyaadu ba wä ka̱n ɛ jur. Mi ciɛ go̱o̱r ɣöö bi gatdu bi wi̱i̱ a luk. Män canɛ wäŋ kɔ lɛp. A gaat kɔn kä ci lɛl thuk kɛ lia̱a̱ kä ŋi̱c kɔn ɛ ɣöö ti kɔn kɛ connection. Mëë dan kä Africa mi ci nyal mi ci di̱t. Ɛn la kam kɛ wut di̱t kä bɛ na ŋal mi̱th. Ɛŋu ca pɛlɔ kä Western world guamɛ? Kä wayɛ kä ni jiök kä däm ni gatdu kä biɛ dap wi̱c car. Ɛŋuɔ̱t kɛ wani can wä thi̱n ɔ. Mëë dan bä kɔn kɛ ŋuɔ̱t kɛ wani kiɛ bä kɔn ko̱n nɛnɛ. Kɛ wayɛ luäkä ni kɔn kɛ ɣöö thilɛ kɔn kumɛ. Kɛ wayɛ luäkä ni ji̱ kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th nyuuri mi gɔaa. Kɛ wayɛ luäkä ni ji̱ kɛ ɣöö bi rɔɔdu bä luäŋ. Kɛ wayɛ ken wä kä culture wä ken wä kä rɛy tɛkɛdu. Ken i̱ jiök wä gaat kɛ mi wi̱i̱ kɔ dap ɛ kɛn tekɛ culture ɛ kɛ jiäk. Kä min dee kɛn gaat kɛ wayɛ ni mɔ. Mi gɔw tha̱a̱ŋkiɛn. Kä kuɛnɛ kɛ. Kä ti ran kɛ muktäbdɛ. Ci wä maran. Ani wä muɔr kɛn guut jiök ŋun nɔmɔ lɛlɛnɛ. Ɛŋu mi ci kɔn gaat kɔn pal wä ci kɔn tekɛ kɔn tɛk. Banɛ gaat kɔn banɛ kä ba̱ny ciini bi na wä gua̱th boli. Cɛ li gat mi naŋ. Ma ci thok kɔn tɛk ni kɔn go̱r kɔn bi kɔn gaat kɔn naŋ gua̱ pa̱a̱t ni mi ti nyam mi di̱i̱t kiɛ ti dhul mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ go̱r ruɔp yɛn naŋ gua̱ pa̱a̱t kɛ ji̱ kɛɛl kɛn gaat ku. Ɛ yɔ̱ŋ ti kɛ cɔm ci wä go̱r bä kä ŋot yin ciek tɔn ŋot bä ca dee pen. Ciɛ dee pen ni i̱ kɛ ɣöö ji̱l kɛɛl kɛ nyieeku kiɛ ji̱l kɛɛl kɛ gaatku. Bi gaat rɔ̱t in wä go̱o̱r kɛ jur. Nɔmɔ cɛ gɔaa cu gaatku tɔ̱w nyama mi ɛ gaat ti daap bi kɛ ɣöö kɛ lacdu. Ɛ kɛ la tikdu tɔ̱. Ɛ kɛ la happy ni ku tɔ̱. Ɛnɔnɔ cu gaatku cukɛ tɔ̱w. Gua̱a̱r ni ɣöö gatdu bɛ tɛ̈th lɔaac bɛ wä guic rɛy pa̱a̱t kä. Kä bi nyaadu bɛ tɛ̈th lɔaac guic rɛy pa̱a̱t kä. Ɛnɔnɔ. So nɔmɔ kä yɛn ji̱ Western world ti dɔ̱ŋ ti kä Western world. Pa̱a̱t ni ci gaat wä thi̱n. Ɛŋu la dee kɔ bi ti̱i̱ kɛ nyal kä ti̱i̱ kɛ dho̱o̱l mi wut biɛ muɔc kɛ cui̱ni kɛ ti gɔw. Bi nyaadu biɛ muɔc kɛ ti rueth mi gɔaa. Bikɛ rɔɔdun guic thɔ̱ŋ ami manukiɛn bikɛ ti buɔlikiɛn. Ɛnɔnɔ tɔ diaal tɔni go̱o̱r kɔn wä banɛ kɛ la̱t. Kä Western world gua̱a̱ mɛ kä generation mɛ. Go̱o̱r wä banɛ lɛl nɔmɔ. Ci kɔn ɔ bi jakä wä nɛnɛ lɛl kɔn la mi thil luɔt. Ɛn jɛn mathi dee nɔmɔ mi dɔ̱ŋ diɛ la̱r yɛ. Math nɔmɔ guic math ŋa̱t. Yeah. Ɛn ɛ jɛn duŋdä nɔmɔ ciɛ ma̱a̱dɛ wec gua̱a̱r jɛn ma̱a̱th i̱ dee nɔmɔ cɛ bä jɛ ɛlɔ̱ŋ. Wee di kɛ yɛ. Ram mi ciɛ lo̱k yɔ a kuɛ lo̱k yɔ, ram mi ciɛ nhɔk yɔ, okay, bɛ gɔ̱a̱r piny gɔ̱a̱r ba bän jek yɔ ɣä mal mi gɔ̱a̱r. Ba ku bän jek yɔ ɛ nɛy di kɔn dɔ̱ŋ ti ni̱n. Ɛ nɛy di kɔn ti jiɛnä kä bia cu ciɛɛr. Ɛn ɣöö mi gɔaa kɛ yɛ ɣöö bi na diɛn kuɛn kiɛ lo̱k yɛnɛ ɛ tëëkɛ jur. Western world gɔm ku rɔm ɛ tekɛ kɛ a ka̱ndɛ. Ci lɛ la ta̱a̱ Africa. Mäni ɛ yɛn ji̱ Africa bä ma̱a̱th i̱ dee liŋ a jɛ ɛ gɔaa mi ji̱n nyɛ nuäärä. Nyama ji̱ ca lɛ kuɛn ɛ juɔr. Kua ji̱ kua kuɛn ɛ nuäär mi cäŋ ɛ nuäär mi thil luɔt cɔal ɛ nuäär. Mi wi̱i̱ dap kä jɛ rɔmɛ gatdu ko̱m ko̱m cɛ mɛ rɔm mi tha̱a̱ŋ gan wän kä ko̱m ko̱m mɔ. Kä yɛn gaat nuäärä kua ciaŋdun kua riɛl kä gɔaa ɛ yɛ ca lɛ li̱c jur ba nyieekun naŋ jur. Mi wa nyieekun naŋ jur dee ku la thɛ tɔ̱ɔ̱cä kiɛ dee a thɛ ciɛŋä. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jiɛ wä nɛnɛ bia careful. Kä kɛn rua̱a̱n diaal tɔ̱nä. Yep. Kɔn mɔ music duŋ tit. Wä nyɛ yɔ la nyurɛ music. This is a story about this impossible mission to save the world. What you Americans would call long shot. And then he makes friends with an alien. He's a genius engineer. His planet's done. Oh, yo, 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 yo. Bia car mi bia yɛn a yɛ. Yɛn gaat i̱ cat i̱ do̱c kɛ bul kɛ ɣöö nɛnɛ. Thip rɛy kɛ ɣöö nɛnɛ bi nyi̱t kɔn bi luny kä kɔn. Cakɛ bi nyɔk ɛ naŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Cakɛ bi nyɔk ɛ naŋ ɛ do̱ri kɔ̱kiɛn. Dɛm. Can jan bu can dun. Nɛ ma jɛ ma naŋ gua̱a̱mɛ kua̱ jɛ. Ti kɔ lo̱r gua̱a̱mɛ. Kua̱ luɔtdɛ. Gat i̱ yɛ. Tɛ man ŋa̱t. Yɛn yɛ duny ŋa̱t i̱ yɛ jɛ tuɔc i̱ yɛ duny Africa music. Cɛ ruec. Cɛ ruec, cɛ ruec, cɛ ruec, cɛ ruec, cɛ ruec. Nyidi. Med Telia Dinner Assassin sørget Nyrox for at det var game over i tide til middag. Der. Det handler ikke om å slutte å spille, bare å vite når det er fint å gjøre noe annet. Malɛ do bo diw. Kɔn mɔ kɛ ka se di gɔaa. Isambe, isambe. Malɛ, malɛ. Biam, biam. Bim. Thuk nac ni puɔr. Nɛmɛ ɛ kasi nac ni puɔr nɛmɛ. Wee. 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 Duŋ nɛy ti puɔr. Biaŋ, biaŋ, biaŋ. Sɛmɛ ya ba. Ɛ duŋ 94. Ɛ duŋ 94 ɛ kaset mɛ. Ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Duŋ 94, duŋ 94. I want kaset mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ti, Mati. Kaset mi cɔal i̱ Mati Bongo. Mati Bongo. Mati. Lukosa, Lukosa. Cɔal i̱ Lukosa. Kaset mi. Kɛn kaset tëë tuɔɔk kɛ do̱cni wal. Yɛn ni cia liŋ kaset mi nan, yɛn ni cia liŋ ruacdä. Kɔn bi na den ŋɔth. Thilɛ nu, thilɛ jaŋ, kä thilɛ jur kɛ kɛn na den ku ŋɔth kä thi̱n. Na ci lɛ wä kä jur kɛ kɛn, malɛ, malɛ. Ya, yɛn wä di ni mal yɛn. Masi dämɛ nan bɛ kɛ ŋä. A li mas yɛ ram pay bänɔ. Ciɛ lar malä. Mɛ bɛ kɛ, ɛ duŋ ko tëëkɛ masi jäŋ mɛ cɛ lat. Ciɛ jäŋ mɛ ciɛ bɛ thil ni kɛ dɔmɔl. Bɛ ja̱a̱ŋ kɛn mɛ lo̱ŋ nɛ thilɛ nyɛ nuäärä mɛ bia kuɛn. Kä thilɛ yɛn wuni ja̱a̱ni cia nyɛ nuäärä bi kuɛn. Kä yɛn wuni ja̱a̱ni cia jur bi no̱o̱ŋ dhɔran. Cɛ kul wänɛ. Riet ca lar ɔ, ciek jäŋ mi dan yɛn nuäri kua liŋ. Kuan a tier kɔn kuan mɛ wä ŋɛny kä kɔn. A kɔn ji̱ lɛ wä kä ja̱a̱ŋ. So yɛn nuäri kuarun go̱o̱r gat nuärä. Ɛ cäŋ thilɛ luɔt cualɛ gat nuärä. Gat dä ba da̱a̱ bä run ba nuäär. Cɛ bɛ la la juɔr. Ɛn jɛn ba bä loc nɔmɔ. Mi ji̱n gat ci wä lɔcdu ruac ɛmɔ. Bi nyuur. Bi advice du mi naan in guici ɛn dɔ̱ŋ dɔ̱ cɛ ro̱ŋ kɛ lɔcdu. Bi nyɔk kɛ mi nyuuri kɛ ɣöö kɔn nuääri mi ka̱n duɔl la lɔcdan ni kä kuɔr. Ca wëë kɛ la cuoth kui̱c ɛmɛ bɛ wä pa̱raat kui̱c ɛmɛ. Kɛ ɣöö tɛr ɛmɛ tämɛ ŋa̱ckɛ jɛ gua̱n tɛ̈r ɣöö kɔn kɛ kɔn do̱ri jiäk ci kɔn dee kuɛn kärɔ̱. Ci kɔn dee kuɛn ɛ kɛ. Lat kɛn ɛnɛ ɛ ɣöö kɛn ro̱ŋkɛ cɛ mɛ dee kɔn tɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r dee kɔn thuk duël kɔn Ti ji̱ Bentiu thi̱n, ti Gaa-jaak thi̱n, ti Gaa-jiök thi̱n, ti Lɔw thi̱n. Ɛnɔnɔ ala kɔn da̱ŋ ŋuan. Ŋu ci kɔn dan kulɛ ŋɔth ɛ jɛ mɔ. Bi tiɛɛr bi la lath kui̱ car kui̱ mi bi tiɛɛr run dɔ̱diɛn bi nyɔl kui̱ car la banɛ mi ni kɛ kɛn wec kɛn wi̱i̱. Ciɛ guic ɛ ɣöö ŋuamɛ cɛ jiäk bi rɔ la kap bi lɔ wec dɔ̱diɛn. So nɔmɔ ni cɛ lɛl jiäk. Ko̱o̱n ti mɛ mi ca lar ɣöö ni bi ram ku pek thok duëëliɛn. Ko̱o̱n nuɔ̱ɔ̱ri kɔ rɔɔdan cɛk. Dee kɔn rɔɔdan dap. Dee kɔn rɔɔdan dap kɛ ɣöö dee ca gaat in ŋuan lo̱ŋ ti ca näk kɛn gaat juri ɛ kɛn bi kul te wi̱i̱ cɔ kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kualɛ näk ni kä tɔ. Kɛn gaat juri kɔn ku kɔl ɣöö no̱o̱ŋ kɛ jiac kɔn. A thilɛ gat jurä mi bal ɣöö nyɔk no̱o̱ni riet mi naan kualɛ mi kamɛ yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri kä yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri yɛn dee dhɔl ti̱i̱ni la kä dee dhɔli. Thokdun la la ni wä kä dɔŋ. Dɔaŋ jɛ nɛ mi ti̱i̱ kɛ jɛn bärɔw. Ku ci wä kä jɛn bädäk. Ala guic ni lia̱a̱ kɛ ni kuän kɛ tik. A jɛ la duaŋɔ. Kä duaŋ mi dap ɛ ŋot puɔ̱nydɛ la wä tiɛɛk kɛ nɛn lɛɛr ciɛ duaŋ. A jɛn a moc kɔn kɛ ɣöö nɛnɛ bi gaat nyiee kɔn diaal bikɛ put i̱ jur ko mi cual ɣöö ci ciek kä ca dap kä jur. Ci kɛn a lat i̱ ɣöö i̱ ciek i̱ di̱t. Gul kɛ nhɔk ni jɛ ɣöö ciek mi ca dap. Ci gua̱a̱th dap ɛ dee cɛ wuŋ thilɛ problem. Kä ni di kɔn kɛn dap bi nyuur kɛ ciek kɛ run diaal. Ɛnɔnɔ bɛ ji̱ la wä naŋ duel wal i̱ kɛ wä nɛnɛ ŋa̱t kui̱ jiɛ wä cɛ kɔn ŋa̱t mëë dan ni ciek mɔ. Ni mëë nyal kui̱ jiɛ wä cɛ kɔn ŋa̱t ɛnɔ ci ji̱ dee cɛ jiɛk. Ci dap dee cɛ wä tet ɛnɔ mi cɛ wä wee dap i̱ yɔ. Ci luk dee cɛ luar bɛ kui̱ wä ŋa̱t ɛ dan. Ci ji̱ dee cɛ jiɛk ɛnɔnɔ ciɛ jɛn. So kä cieŋ mi cɛ dap ci yi nuŋ di kec kɔ da̱a̱r rɔ kiɛ gat kɛl di̱t ɛlɔ̱ŋ mi cɛ kamɛ. Ram mi cɛ kamɛ mɔ di mɔ ni ɛ tɛ̈th lɔc ɛlɔ̱ŋ. So kä wä wi̱i̱ dap ni juɔr yɔ mi wee gat dɔ dap yɔ ciɛ kɔn män thil ni la luth. Luth wun yɛn gaat di yɛn ti yɛn kɛ luth yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ yɔ wi̱i̱ dap kɛ juɔr bɛ gaat naŋ. Bi ciek yɔ bɛ gaat nuŋ. Ŋa̱t tekɛ luthɔ. Ruac mi go̱o̱r jɛ bia liŋ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn gaat nuääri. Nyuur ɣöö nyuur kɛ nyɛ dhɔaarun gɔaa ni jɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bi wä nyuur kɛ nyi jurä. Kɛ ɣöö juɔr mɔ run mi bä lat dɔ̱ŋ. Mi bä no̱o̱ŋ ni ruac mi gɔaa kiɛ bä no̱o̱ŋ ruac mi jiääk ci kɔn ni ŋäc. Kɛ ɣöö tëk dan cian wä thi̱n kɔn nuääri. Ɛ tëk mi useless lɔ̱ŋ. Dini ni wa yiɔc ci kuɛn ciek di̱t. Ci bi gɔaa ni di̱t jurä kiɛ bi gɔaa ni di̱t nyɛ nuäärä. Kɛ ɣöö di̱t nyɛ nuäärä mä di̱tdɛ. Kä muɔc ji̱ kɛ ciaŋ mi gɔaa kiɛ cɛ yi muɔc ɛ gat. Ɛn a bi wä lat ni ɣöö nɛnɛ gat ci wä dap kä juɔr kä di̱tdɛ. Ɛn ɛ ciek ɛ di̱tdɛ ci wä dap gat kɛl kɛ gaat rɛw run mi kuɛ kɛ lɔɔ naŋ bi gat kulɛ jek nikä. Ji̱n wut. Ɛn ni gɔaa ni ɣöö dap ɛ jek kɛ ciek nuäärä run bi ɛ jek wi̱c. Ɛ cäŋ ji̱l biɛ ŋa̱c ɣöö gatdu tëë gua̱a̱th ciɛ dap thi̱n. Kä mi ciɛ wä dap kɛ dɔaŋ jurä ciɛ dee jek. Dee dɔaŋ jurä nɔmɔ bɛ ji̱ col kumɛ kiɛ otherwise dɔ̱ŋ dee ji̱ näk. Kä nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ji̱ dee näk dee a peni ji̱ ɣöö ci gat ciɛ rɔ mi ci gat mi kä ni moc kɛ kuän kiɛ ci jiäk nyɛ jur nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi gɔaa dɔ̱ŋ dee ji̱ ka̱m gatdu kɛ ɣöö di yɛ nɛn. Nɛmɔ ɛ jɛn nan latdä kä ɣöö nɛnɛ. Can ta̱a̱ kä ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ nan ca nyuɔ̱th kɔn. Yɛn mɛn kɔn ca kuɔn ja̱a̱ŋ. Ciɛ dee tëkdun ɣöö tëkdun ba dangerous. Jɛn duɔ̱ɔ̱rdan dee la̱r yɛn ɛmɔ. Mi cia jɛ liŋ kua comment ba ben nɛn ram mi dɔ̱ŋ. Ti lɔcdɛ kɛ yiey nuääri. Lɔnɔ kä yɛn wuni nuääri. Go̱o̱r ɣöö bia nyuur a yɛ cuarɛ nyuur yɛ dee mɔli. Nyuɔl la ɣöö kɛ yɛn wuni ti tekɛ cul. Cuarɛ nyuur ciɛ ni thil cul. Bi män kulɛ ciɛ bum ni kɛn bia rɔn kulɛ luɔc piny la gat ti tiani. Thokdun a la ruac. Ɛ thokdun a cia bo̱th la kuoth yɛn mɛn. Ɛ ciɛ rɔ lot kɛ jɛ. Ɛ ciɛ ni mɛn ɛnɛ. Yɛn wuni tha̱a̱ŋ kun rɔm ni la gat tiani. Ala wä cuarɛ ruac lɔ̱ŋ kɛ mɛn. Mɛn te ca ni Barcelona lath kɛn. Ala wä mɛn ca ci kɔn yɛn ŋɛny kɛ ŋɛny nan ŋɛny yɛ rɔdun yɛn wuni. Thilɛ problem ni mɔ. Ala pal kuth wä ɛ ji̱ cieŋ mi gɔaa. Cieŋ mi gɔaa ji̱ jɛ ŋä. Aŋä cɛ ji̱ ciek jiɛɛk. Yɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee lar yɛn ɛmɔ. Ɛ com dä kä yɛ yɛn nyidi. Amäni gɛn gaadi. Kɔn canɛ wä kä ciaŋdan bi wä kɛ kɔn generation mɛ kɛ gaat kɔn kɛ guɔ̱r kɔn. Generation guɔ̱r kɔn tini. Ci kɔn guɔ̱r nhiam ti la ri̱ni kɔn. Ti ci kɔn ni guɔ̱ɔ̱r cikɛ kalath. Te mɛ canɛ ku ben tuɔm ni mɛ ji̱ di̱t kɛ ri ni kɛ gaat kɔn kɛn. Ɛn ni banɛ ciaŋ kä ɣöö ciaŋ tɛɛk kä banɛ guic ɣöö ciaŋ banɛ wä ji̱ banɛ wä di thi̱n. Jɛn ta̱a̱ nan guic jɛ nɔmɔ wu. Mi dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ. Yɛn ma nuääri kä yɛn nyɛ nuääri. Nyamal mi ji̱n nyɛ nuäärä liŋ video dee gɔaa mi ji̱n nyɛ nuäärä picture ji̱n nyɛ nuäärä cuɔ kä juɔr. Go̱o̱rä gat nuäärä. Mi ci cak dup moc kɛ key da̱a̱r rɛw rɔm ni kɛ kɔm kɔm. Mi ci yi päl wä cikɛ mi ci yi luäk kɛ ruɔmdiɛn kɛ kuayku. Rɔm ni nyinku. Run ca yi bu nyun bik ruac kɛ thok kɛl. Ɛ ci thuk go̱o̱li. Jɛ nɔŋ diɛ la̱r in ɛmɔ tiɛɛl ca ka̱n tämɛ kä kɛn ji̱ tɛ̈ri kɔn. Mi wä raan wä kä ji̱ tɛ̈ri ɛ kac ba wä luɛk ni jɛ mi ci kɛn cä bi te kɛn gaat ja̱a̱ni. La wä kɛn i̱ wä nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri wä kɔn wä jek ba poison. Ji̱n mi yua i̱ go̱r wut jäŋä cɛ go̱r ji̱ lot ni jɛ. Muɔ̱ɔ̱n ni jek kɛ wä ni nɛ bɛ ji̱ wä näk. Kä mani yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ca kuɛn ja̱a̱ŋ tiɛt ɛ mi̱thkun ɛ gɔaa. Tiɛt ɛ mi̱thkun ɛ gɔaa gaatkun diaal tiɛt ɛ kɛ kɛ ɣöö dee kɛn gaatkiɛn näk ti ca dap ɛ ja̱a̱ŋ tɔ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri tɔ. Nɔmɔ ti thi̱n. So ruac ɛmɔ dɔ̱ŋ dee kuɛn yɛ yɛn i̱ di kɔn i̱ ci wä kä juur ti la ji̱ tɛ̈ri kɔn. Mi ca lat ɛ juɔr kiɛ gua̱n tɛ̈ran ci easy. Go̱o̱rɛ ji̱ ɣöö nɛnɛ banɛ guic ɛ gɔaa kɛn ti diaal tɔ̱ni gɔaa ni gat nuäärä. Ɣöö gat nuäärä cualɛ gat nuäärä cäŋ yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ cäŋ mäth ɛ tap. Bi duni ben puɔc cualɛ gat nuäärä. Kuɛ te kä Bentiu, kuɛ te rɛy Lɔɔkä, kuɛ te rɛy Gaajaak, kuɛ te rɛy Gaajiök. So kɛ gat nuäärä ruac kɛ kɛ thok kɛl. Ɛ yɔ mi ba luäk ɛ ɣöö ci wä nyɛ nuäär nɔmɔ cuɛ yak. Bi wuni bi wä ruac kä rɔ̱diɛn kä ɣöö wi̱i̱ kä ja̱ŋ kiɛ wi̱i̱ kä nuäär kä do̱ri kɔ̱kiɛn. Ba yi wä cieŋ a jiäk ba gaat wä naŋ kɛ ɣöö tëë tha̱a̱ŋ mään ti ci ban baaŋ. Kɛ jɛn dap jurä ni mɛ. Tëë tha̱a̱ŋ mään ti ca luɛŋ kɛ jɛn dap jurä ni mɛ. Ti ci kɔn kɛ ŋäc a dee nuääri kɛ ɣöö di̱tdɛ. Kuala bi la liɛŋ ni jɛ kɛ history wä tëëkɛ nyɛ nuäärä mi ca kɔn kuɛn ɛ juɔr. Cua gaat naŋ kä cua luɛŋ. Tëëkɛ nyɛ nuäärä mi ci gaat kual. Tëëkɛ nyɛ nuäärä ti ci gaat rɔ̱diɛn kual jɔk wä kɛn kut gua̱ndiɛn. Kɛ ɣöö ca gaat rɔ tuäth ɛ gua̱ndiɛn. Nɔmɔ kä nɛy tëë ci kɔn bo̱th kɛ nhiam ca ta̱a̱m bɛ ca jek. Kä kɔn generation ɛmɛ go̱o̱r ɣöö banɛ guic. Go̱o̱r ɣöö banɛ lɛn. Kɛ tëkɛ dan bi tëkɛ kɔn. Ɛ ɣöö kuäni kɛ nyɛ dhuaarun gɔaa lo̱ŋ yɛn gaatdi. Cɔwdu cäŋ ɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ kɛ ɣöö kɔaŋ ɛmɛ kɛ pi̱w. Bi duni biɛ rialikä. Bi duni biɛ puɔc. Mi cäŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r cu gat nuɔ̱ɔ̱r lo̱k kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi wun mi ŋäc ɣöö nɛnɛ ci ciek ɛmɛ cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ɣä. La ɣöö cɛ ŋä nhɔk kɛ rɛy cucädä. Run wëë duɔ̱ɔ̱r jäk. Bɛ lar ciek ɛmɛ cɛ ŋä mi lät kä mi gɔaa mëëdan. Ji̱n nyimandan cu gat nuäärä cuɛ lo̱k kɛ ɣöö go̱ri human hair. Mëëdan rɛy cieŋ thilɛ kɔn human hair. Kä thilɛ kɔn bieyni la cɔw dua̱a̱th nhɔki cäŋ thil i̱ duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ thil i̱ bi̱i̱ mi kuk ji̱ bi jal kɛ bi̱i̱ kɛl kä ruaadɛ. So di̱t ni tëk kä ɣöö nɛnɛ min do̱ŋ i̱ ciek kɛn i̱ wut ti kɛn kɛn. Di̱t ni tɛ̈th lɔaac. Kɛ ɣöö bia ɣä dɔŋä a tɛ̈th lɔcdun. Nɔmɔ ti thi̱n. Lɔc yio̱o̱ni yɛn nyi̱tdi. Ɛ kɔn ci wä thi̱n. Mëëdan ca kɔn rɔm kɛ yio̱w. Yio̱w ti ni kɛn da̱k kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɔ. Kɛ kɛn cup kɔn rul i̱ kɛ wa̱a̱ni ëë duŋ yio̱o̱ni. Kɛ ɣöö ci na bi nɔ rɛɛk. Mëëdan ɛ ti na wi̱i̱ni thilɛ ɣöö bi dic jiɛn di dhɔr ba̱a̱ny piny i̱ wi̱i̱ ro̱l mi kui̱c gua̱a̱n. Dan kui̱c yɛ kɛn ti diaal tɔ̱ni ti kɛn thi̱n. So ruac ɛmɔ go̱r ɣöö diɛ lar yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ mi yɛn nuääri. Ɛ comdɛ nɔmɔ kä yɛ. Jɛn comdɛ nɔmɔ mi dɔ̱ŋ diɛ kam yɛ. Ɛnɔnɔ. Diɛ kam yɛ ɛ comdɛ nɔmɔ. Ɛnɔnɔ. Nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä kɛn kä bä kɛn. Ti mi kɔn ti kɔn kä Western world. Mi ji̱n nyam mi te kä Western world. Tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ nɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri mi cɛ nyɔk dhɔk nyuur yɛn kɛɛl. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl kɛ ɣöö te cɛ thok kuën. Kam ni rɔɔdan kä Western world guamɛ kɛ wa̱a̱ni ci kɔn bɛ rɛydiɛn. Kä tikädan tɛ kɛ wa̱a̱ni ɛ cäŋ ci nyimuɔɔr cäŋ ca tuk kä cuali ɣöö cɛ yi yɔt kä lɛm ni ɛ duel. Kä cäŋ ni ɛ dämuɔɔr mi cäŋ ca tuk gan maar. Kä te dämuɔɔr ma ti ɛ raar lɛm ni ɛ duel. Kɛ ɣöö tik in tämɛ cɛ jiɛɛk. La wä cɛ jiɛk luakä rɔ̱dun kamnikun. Ɛn ciaŋ tämɛ cɛ bɛc. Company tämɛ kɛn kɛ wa̱i̱ni ci kɛn kɛ nyuɔn. So jɛn ma thiet jɛn nɔmɔ mi tëëkɛ mi bä nyɔk tiɛm lɛɛr. Kä dɔ̱ŋ ba rɔ nyɔk tiɛm lɛɛr. Ɛnɔnɔ. Tɛ piny ca wɛɛr tëëkɛ ti bä rial kä cäŋ guamɛ bi na luth piny yɛ kurun waŋ. So kɔn kɔ damni pan luth piny yɛ kurun waŋ dil den rɛy ka rɛy ŋa̱t kä rɛy mashakili. Ɛnɔnɔ. So ɛn tämɛ tëëkɛ nyin pa̱a̱tni ti bi nɛy rial kä. Bi ni pa̱a̱tni bi na rɔ bi ni gɔw ti bi wä ni gua pa̱a̱t kä bi wä di guic bi mi gua mi ba wä nɛni. Ciɛ jɛn. So ɛn jɛn duɔɔk dan dee lar yɛn nɔmɔ wä ciɛ maru. Kɔn canɛ cuɔ̱ŋ la wä kɔn nyin nuɔri gaat nuɔri mi ti wä nuɔri. Mi nyuur kɛl gɛ nyin nuɔra. Please nyuɔra kɛl ci di̱t duŋ kuan lɔŋ. Kuan bɛ lɔ go̱o̱r cäŋ dan ci tɛ̈th lɔaacdun cɛ gɔaa kä yɛ. Kä yɛn wuni nuɔri kua nyin nuɔri moc kɛ tɛ̈th lɔaac. Ɛ nyin nuɔri ci lɛ wä kä jur. Ɛ nyin nuɔri ci lɛ wä kä ji̱ tɛ̈ri kɔn. I̱ kɛ ɣöö thilɛ giëpni kua te dun thop yɛn wuni nuɔri. Ɛ jɛ ca lɛ leny kɛ giëpni. Ɛ jur kɔ̱kiɛn. Kä yɛ ci wä thiec gat nuäärä thilɛ duɔ̱ɔ̱r, ɛŋu thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä guic jɛ kä mi̱thɛ. Mɛ ca mɛ cɛ dee ku giɛp. Kɛn gi̱pni wa kɔk to ɛ kɛn ji̱ tɛ̈ri kɔn. Lany kɛ yɛ kɛ ŋu yɛn wun nuɛri. Cäŋɛ da̱a̱p ci da̱a̱p dee mɛ kɔk. Jɛn kɔt kɔtdun nɛ kɛ yio̱w kɛ yio̱w kɛ yio̱w. Kä yio̱w ci nyin nuɛri jiɛn. Kɛ ciek wi̱cdɛ mi duŋ tiit cɛ rɛ wi̱cdɛ wi̱c gat mi duŋ la ka̱ŋ kɛ alaw. Inɔ mi ci ciek ka̱ŋ ɛ da̱a̱p ɛ thop ɛ wä jal rɔy rɛy wec canɛ yɛ kɛ ca kɔk. Ca kok da̱a̱p ɛ cɔw da̱a̱p. Bi cu jal rɛy wec kɛ ca kɔk. Ca cu kok da̱a̱p ɛ cɔw da̱a̱p nya mac kɛn yɛ nɛn da̱a̱p inɔ ya kɔk. Cɔw da̱a̱p na nhɔk ŋäl. A ji̱ ta̱a̱ dan tekɛ män ka̱ŋ kɛ kɛ mi duŋ ti̱i̱n ni yɛ thuɔ̱k bɛ cu jal ruac. Inɔnɔ. So yɛn pua̱nykun yɛn wun nuäärä thilɛ yɛ ciaŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ mänkun thilɛ yɛ ciaŋ mi gɔaa. Kɔn yɔ kun yɔ rɔ cuk yɔ kɔn nyiey yɔni. Raan ku wa teny ci tha̱a̱ yɛ dhurar ku ko ku gua̱a̱r nath. Ci ruac kɛ ruac ŋa̱nikä. Yɛn pa̱nykun yɛn män nuäri bi cäŋ thil i̱ wut bi rɔ riɛl kä ji̱n kä ruaadu bi ji̱n a happy. Nya yɔ te ɛn duɔlɛ ɛn ca nɛn ɛ göl kä ruaadɛ mɛ wutdɛ mɛ ŋuäkdɛ. Tëë riɛk. Ma ti̱i̱dɛ mani cikɛ ni ciakɛ nɛn cikɛ guli. Kɛ ɣöö di̱t ji̱ raan. Bi tɛ̈th lɔaacdu biɛ lɛl. Bi kɔn ji̱l kɛ wi̱i̱ la jak kɔak. Nɛmɛ dee kulɛ gua̱a̱ di̱t i̱ puɔ̱nyni kä ruaadu bi ji̱n happy. Cia ŋäc ɣöö dɔ̱ŋ a bini. Bä budi kɛ wiee kɛ car kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Puɔ̱nyni biɛ riɛl kä nhiam ran. A jɛn la gɔɔ ciek ɔ kä ciek. Ɛn ka rɔɔdu moc kɛ makeup. Kä thilɛ Snapchat ni ci kɔ la na wä kä Snapchat. Thilɛ Snapchat ca ruac kɛ Snapchat. Dak ɛ wä bä ruac kɛ Snapchat thilɛ jɛ. La tɛc ni ko̱o̱r yɔ wä rɔɔdu moc kɛ makeup. Ba ŋa̱c ɣöö cä rɔɔdu moc kɛ makeup. Ba ŋa̱c ɣöö puɔ̱nyni nɛmɛ ɣän nya yɛ ɣöö puɔ̱nyni jiakä ɣän ɣakli kä ci ɣän ɣakli. Jɛn gɔɔ ciek ɛ nhiam ran. Cɛ ŋäc gɔɔ ciek kɛ nhiam ran kɛ cukɛ bi bi̱i̱ni ku bikɛ rial kɛ gɔaa. Jɛn ta̱a̱ dan ben lɛn kɔn ni di kɔn la bä jɛ lɔri la cukɛ mamani. Ɛ kɔn cia bä kä la video la nyɛ lini bi kɔn guiy yɛ kuɔn. Ci kɔn cɔw bi jek. Kulɛ gɔaa ni ɣöö bi lɛc ku buay. Kulɛ gɔaa ni ɣöö bi nhiam ni bä puath ci bi guic la ɣöö ci nhiam ni cɛ gɛ cual bɛɛl dan ya. La kap kɛ na wi̱i̱ da̱raja. Gua̱n wä bi guic la sexy lady. La wä yɛn a gatdi guɔ̱ɔ̱rku gatku bia wä ciek yɛn diaal bia pär wä yɛn ŋa̱ni. Ci yɛn ciek la tok duɔl la wä duɔth ɛ duɔth mäth ɛnɛnɛ. Bi wuni kɔn bi kɛn wä tandar thaŋ mɛ jɛn bi ciek cu ben dhei. Bi yuth ni mɛn kɔn bi ben. Ha? Bi na yu ben tarararara ci ta̱a̱ na jɛ kɛ kila ni ti wä na ko̱r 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 Palestine kɛnɛ Vietnam. Kä gɔaa ni wä ciek bi rɔ rial kä. Bi tɛ ŋeny ŋeny, bi tɛ dɔl dɔl, bi tɛ lel lel. Ala wä cu diɛ thin ni mɔ. Aya. Raan na bä la ɣöö ti ŋuaŋ na ti na kɛ bieni. Ŋuaŋ ri moc kɛ bieni kä ŋuaŋ du kui̱ lɔ moc kɛ bieni ba kul kä wut. La kua luɔtdɛ kɛ ŋuäk ciek. Ai cua luɔtdɛ kɛ ŋuäk ciek kɛ ŋuäk ciek mi gɔaa mi ciek gɛ nɛnɛ. Yɛ yu moc ɛ ti kɛ nɛ yɛ yu moc kɛ ti gɔw. Tɛmɛ ciɛ jɛn tɛ ŋuäk nya yɔ tɛn cia guic. Nya yɔ bɛɛr. Nya yɔ bɔla. Nya yɔ kuur. Ɛn cia guic nya yɔ. Kim. Nya dee wal. Dee wal. Kɔn nya Kim ni cugɛda, gakda, gɔɔyda, ci wuni anin. Mi ne wee cuk ne rɔ kɔn nya Kim mi cɔl nya Kim kɛɛliw te cuk ɛmɔ mac. Wut la yiëë duŋdɛ ni cärɛ duŋdɛ cärɛ ni kɛ jɛt la bɛ toŋ ni kä. Wut mi yɛ nya Kim nɛn cien mi cɔl i̱ nya Kim mi cɛ nɛn la mɔn nɛ bɛ wä tandaar la ɣöö ni ɣöö dɔrɔ rɔ cuɔr i̱ Barcelona dɛ. Nya Kim ci nɛn pan kɛ bi bor. Ala wä mac mac. Mac mac cuk mɔ apin. Cuk mɔ apin. Mac mac cuk mɔ nan yuɔ päl dee wal jɛn cuk ɛ dan pan gan ma dɔk la riŋ la käny yiër ɛ dic ba kɔk gan ma dɔk. Kɛ wuɔth dak dak. Gan ma dɔk ji̱n nya Kim ni mi kɛn wee cuk rɔ. Nya Kim mi kɛn wee cuk rɔ diɛn gan ma dɔk ni gan ma dɔk ya ni nɛ. La juɔl a tɛt tɛt la ko la nyir yɛ dɔk kɔn gan ma dɔk. Bɛ cu jal a ri̱i̱r ri̱i̱r rɛy gan nyi ma rɛy ma län ni kɛ. Kɛn ma dɔk. Cukɛ nyiee yɔw. Kiɛ ɛn ram mi cɔal i̱ nya Kim. Cukɛ dɛ mac. Cukɛ dɛ ko ti diaal bɛ kɛ cu mac. Ɛ riɛk ɛ di̱i̱t. La kän diaal lumɛ gat ca cɔl i̱ mandɔɔni. Gat mandɔɔn. Ko nya yɔw mi wä duɔth ɛ duɔth nɛnɛ. Wut la da duɔth ni ɣöö dee rɔl thuk ni ɛ guamɔ. La da go̱o̱r ni ɣöö tok mɔ dee rɔl cu mathin. Wuni. Liɛkɛ jɛ gua. Cukɛ da mac. Amɛ cɔl i̱ nya Kim kɛɛliw. Jup. Tuut in di̱i̱t. La da go̱o̱r ni ɣöö dee bänɛ kɛ rɛy telephone. Thukɛ ti lolon ti. Nɛ thuk. Ayɛ way. Ni nuɔri. Nuɔr bay. Nuɔr bay. Kɛ kɔn balaŋ a fic balaŋ ciem bi cuk. A kɛn nyɛr ciem bi cuk a titini bi cuk a diɔk. Ŋuth a leny a ni mi ci dee leny. Mi yɛ wä bi cuk a diɔk bä nyier bi cuk mi yɛ wä biekɛ la na muɔn mänä dee jiön. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ män la rɔ̱t yɛ lä cuk mëë yi ciɛ bi cuk nɛn nɛn la da̱a̱ go̱o̱r ni ɣöö tëë yɛ rɔɔdɛ walɛ cäŋ mɔ. Kɛ cukɛ kɛ duɔthkɛ kɛ kacdɛ kacdɛ nyier ciɛ mi cuk ca cupä kä. Bä laŋ nyier ciɛ mi cuk. Hee kɛ bä laŋ ti wäth. Bi cuk kɛ diɔ̱k waŋ kɛ thiɛp kɛ kuɛk. Ɛ lac in thok thok. Yɛn a ɛ nyin tin warɛl ka tëëk ni ti ci ŋä yɔt ka ni wä ruacɛ. Banɛ ku muɔŋ run i̱ gɔaa nya yɔ bä rɔ ku bä moc kɛ makeup. Makeup dee bä ku mä lath ɛn nya yɔ tɛ ka rɔ moc kɛ makeup. Ji̱n gɔɔ nyiɛ yɔw nɔ. Ɛn cia nɛn gatdi bi ciek kɔ diɔ̱k nyit ciem bi ciok. Gɔɔyɛ tɛɛkɛ. Gɔɔyɛ mac ci ran la ran wee cikɛ la gatkɛ. Bi wee cikɛ ci inɛnɛ kɛ yɛn gat. Gɔaa ni cieŋ mi bɔl la puɔth puɔ̱nydɛ. Män la bä nhiamdiɛn ci ran ni kɛ ŋuɛny. Thurul kɛnɛ yɔm kä ciek gɔaa nɔ waŋdɛ puɔ̱ny nɔ bä puɔth puɔth. Ala wä nɛnɛ guiy wut ɛnɛnɛ. Cukɛ mamɛ ni ci riɛr alɔŋ kɛ. Gadi ɛ kɛn cukɛ mamɛ ni ci mi cuk. Cukɛ mamɛ ni ci mi cuk. Lany kɛ cukɛ mamɛ ni wi̱i̱ni kɔkiɛn. Nyi cie mi cuk kua ɣän guic jɛ tɛ di yɛn guic ɣän cuk mama kä ta̱a̱ gaat di̱t ti pär wi̱cdä ni nhial thɔŋ mi. Kä jɛ nɛn wun ŋän a tiat carɛ dhur har yi gua̱n a dɛk. Kɔn nyɛr te nɛy ni wut kɛɛl kɔn kɛ. Göl dɛn tëëdi kɔn nyɛr ciem bi cop. Tëëdi kɔn nyɛr ciem bi cop mä ci bä na dɔɔl dɔɔl nɛnɛ. Bä nyɛr ciem bi cop a dɔɔl dɔɔl. Bä nyɛr ciem bi cop a da̱ŋ niaŋ. Nyɛr ciem bi cop mä ci bä niaŋ niaŋ kɔn bä ni nyaki̱n ni nhiam bi na wä diɔɔl. Wulɔɔda jiɛcɛ. Mä tini nyin kɛ. Mi tini nyin kɛ law law nɛ nɛ kɛ go̱o̱k mi cikɛ pɛn mɛni kuakɛ diaal. Ko̱n nɛn nyaki̱n wee wuni riɛk di. Jäl na la luɔc ni na la wee ci na thuɔ̱k rɛy bä dhɛri. Gadi. Gadi. Wä kɔn in jiɛn piny. Kɛ cukɛ, kɛ cukɛ daadani. Cukɛ daadani kɛnɛ cukɛ mamani. Mëë dee kɛnɛ guic. Kɛ nyiee kɔ. Kɛ nyiee kɔ puɔ̱ny nyiee ni kɔ min ni guic gaat kɔ. Kiɛ yɛn gaat kɔ bä ti la gaat kɔ ti kun i̱ kɛ la dap. Wä kɔn a teny. La wä la muɔr naŋ i̱ biɛ jiök i̱ ya̱a̱ i̱ jɛn maar nɛmɛ bi yiëëkɛ. Ca wee dap ran cɔwdɛ. Ni wal dap i̱ cɔwdu. Ni wal dap i̱ cɔwdu ca la ni wal dap i̱ cɔwdu ci jɛn dap ran cɔwdɛ. Nyir ciem bi cok. Göl. Cieŋ ɛ göl ɛ liw man dɔŋ ni cie guic cieŋ ɛ göl ɛ liw. Jɛn ɛ dhɔr cien tuacdu. Bi cien tuacdu. Nyaman cuadu. Mi yɛ pap kɛ göl. Jɛn ɛ göl. Mi ci man cuadu mi yɛ ku pap kɛ liw ɛ cieŋ kɛ liw man dɔŋ. Ɛn ɛ yɛ guic. Jɛn ɛ dhɔr nyaman cuadu. Jɛn göl den ɛn ɛmɛ. Ɛ Ethiopia. Ɛ Ethiopia nɛmɛ. Ɛnɛ. Ni yɛ guic. Ti mɛ ca kul nööŋ kɛ ŋa̱t kɛ läŋ. Ca kul nööŋ kɛ bi̱i̱dɛ. Ɛn cä rɔɔdɛ kul nööŋ kumdɛ kɔ bä ruac kɛ jiöth kɛl. Tëë din tämɛ. Gɔaa kɛ yɛ jiɛkɛ. Ɛn wëë kɛl bi̱i̱ mɛ. Ti mɛ ca kul mac cikɛ. Ni yɛ cikɛ nɛn. Di̱t mɛ wala ŋɛ city pa ji̱ ɛ wadar. Go la ŋɛ dap. Jɛ nɛnɛ a mɛ lɛlä. Wala ŋɛ city pa ji̱ ɛ wadar. La ŋɛ dap, la ŋɛ gole, la ŋɛ jɛn dap kä ŋɛ ji̱ rɔ nyɛt. Ayo ci ga̱a̱c mandɔŋ. Ci ga̱a̱cä. Cukɛ ji̱ Nathɛr. Kɛ ji̱ Nathɛr ca wä ji̱ Nathɛr. Mi ca nyi Nathɛr mi cikɛ jek i̱ ca kiɛ lem kuany i̱ kiɛ lem ca yɛ kuɛth ɔ yɛn gat tɔ̱ɔ̱ni. Cɔŋä. Golden jani ɛn duɔ̱ɔ̱r. Dit gat ɛn ɛrɛ mi nan jani kä. Mi cɛ ciɛ läŋ cɛ kɛ moc kɛ dit gɔaa. Ciɛ tuacdu. Läŋɛ daap. Ma dɔŋ ciɛ tuacdu. Dit diɛn la mɛt kam raar. Nɛnɛ. Wala ŋɛ city kare ya wala. Laŋɛ dap, laŋɛ gole, laŋɛ dap, laŋɛ dap, laŋɛ UN, laŋɛ number one. Ɛ gol mi lɔm jɛdɛ, yara ga cɛlɛm. Ɛ gol mi dum jɛdɛ, yara man cɛlɛm. Laŋɛ UN, laŋɛ number one. Laŋɛ yɛn kati. Kɛ din dɛ wɛ kɛ bɔr, din dɛ bɔr kɛ lum, laŋɛ UN, laŋɛ number one. Walaŋ a cieŋ gat ki̱n. Ya, run bɛ kɔn ŋar. Bɛ kɔn moc ŋar tɔɔt run tämɛ. Bä lɛ wä kä nɛɛkä. Ca ka yɔdä. Kän yɛn duɔ̱ɔ̱pdan go̱o̱r ba la diɛ. Ni wan tɛ mal, thank you.